tarde, meninos, boa tarde, meninas, boa tarde a toda a gente. Eu estou tão contente, eu estou tão orgulhosa. Eu tinha tantas palavras, na fala com nós na crioulo, meninas. Meninas, não tem tantas palavras bonitas para me falar. Não tem tanto coisa dentro de mim para me expressar. Mas N ka ta ka ta konsigi É sai. como pessoal, nhos seja bem-vindo na canal se nos está perante Maria, ele que é mãe de Soraya Ramos, Lisandro e tanto outros. Ele está falando que tem cinco filhos nesse vídeo e ele está sentindo orgulho disso tudo. Então, no também hoje se desabafo sobre Soraya e também álbum de Soraya Ramos, Coquetel, uh, que é falando que tem prazer de ouvir, então ele tem fala o que que o que que sente e ele fala também o quão ele é orgulhosa de ter fazido nasce esse talento, assim mesmo. A nos acompanha, nos que é novo, inscreve no canal, participa no comentário, nos bate deixa comentário no ali live, assim mesmo, e one love. Nos bate acompanha Maria. Desde ontem que eu ouvi álbum de minha filha, tocando tcheu, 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 tcheu. Principalmente aquele que está escrito mamá. E não sabe mamá, esse avó, que é alguém que cria ele, aquele mulher que cria ele. E para mim, valor com respeito, horas que nós está alguém, é uma coisa bonito. E então, eu ouvi aquele álbum, um chora tcheu para modo de tocar, porque mamá é uma pessoa que nós é muito amiga e ele cria minha filho como se filha, e que cria ele como neta. E eu estava de ouvir palavras de Soraya no álbum. E então, minha emoção é tão grande, meninos, nunca tem palavras para explicar. E, e além daquele álbum lá, cada palavra, cada gesto, cada título daquela música lá, pôr nome Rosa, para modo, cada pétala de rosa tem um, tem um significado enorme. E para mim, Soraya aquela é um rosa enorme. Além de uma coquetel que tem várias Sorayas nele misturado. E cada um daquela música lá, é que a música é inventada, não. É música criada com coração, com peito. É por isso que quem que sabe a história de Soraya te acompanha cada etapa, te acompanha cada página, cada história de sua vida tem a ver com esse álbum. E como mãe, não tenho orgulho, tanto de tinha cinco filhos, não tenho orgulho tanto de Soraya, como de Lisandro, como de Adi, como de Renato, como de Jeremy, não tenho orgulho desse tudo. Cada um desses tem uma etapa, cada um desses tem um episódio, cada um desses tem um capítulo de história. E então, a mim como mãe, só faltando tem, e aquele que tem é orgulho. E então, tá esperando o estudo. Mas dia 30 de março, março, né? Acho que é março, para não estar tudo junto, para não comemorar aquele dia, tá ser um dia especial para mim e com toda a nossa família, tanto lado do seu pai como para lado de meu. Lisandro também esse álbum está no caminho. Abiantou, abiantou, ou próximos, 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 para nós bem olhar chaque shows que passa na sua vida também. O Lisandro também tem chaque capítulo, tem chaque história. Por isso que me fanhoso. Às vezes não está boa nem lado, não estou à esquerda, não está Maria, vou estar boa infeliz. Para onde que boa infeliz? Vou ter cinco filhos maravilhosos, cinco filhos que terão todo dia motivo de estar alegre. Nunca pode estar infeliz. Ou que me se perguntam, o que é que me faz para ter dois filhos artista? Então responde nós, que foi mim, foi Deus. A mim simplesmente me dá minha bênção de mãe, me dá bênção de mãe. Para morrer dentro do meu coração, nunca tem maldade com ninguém. Não tem só coisas boas que te transmite alguém. E então, se calhar algum de nós que está ali na live, já conhece a vida mais ou menos passado ou presente, sabe a pessoa que mim é. E então, tudo que lá, às vezes te deixam, te deixam, que triste, te deixam, te deixam, que ainda explica nós, meninas, te deixam, que triste não, a palavra certa não te mata faltando, é que triste, é, é feliz, é que é triste de tristeza, é triste ao mesmo tempo com algumas pessoas e satisfeita, contente com algumas pessoas também que estão ali todo dia te apoiando na minha rede social, meus seguidores. Seguidores ki N ten através di nhas fidjus, tudu dia ta sigi-m, ta da-m kel apoiu. Maria, tu és uma mãe assim, Maria, eu te conheço desde não sei quanto, Maria, N konxe-u desde Zambujal, N konxe-u desde nos infância, Maria, abo é un mãe assim, assado, cozido. N ta tenta sénpri ser midjór mai pa nhas fidjus, kómu nha nhos sabe. Kómu nos tudu mai nu ta tenta ser, asvezis kuzas ka ta bai sima nu ta krê, mas nu ta faze másimu ki nu pode. Purtantu, N sta li pa N agradese kada partilha di nhos, kada motivason ki nho ta da-s, kada motivason ki nhos ta da-m kómu mai, kada partaji é bon, pamodi óki nhos ta partaji, nhos ta faze-m prazer ami. Komu nhas fidjus, pamodi asi es ta sabe kada pesoa ki sta na ses vida. As vezes, si nhos partaji, kes ka partaji é ka pamodi es ka tene tenpu. É muita algen ta sigi-s, é muita algen ta sta na ses na ses kaminhada, né? Palavra serta. E enton, úniku kuza ki é pa N fla nhos é un obrigadu profundamenti di fundu di nha kurason, la di dentu, pa Deus abensua nhos tudu, pa Deus abensua nhos família, prinsipalmenti pa Deus abensua nhos fidjus. Nhos fidjus, N ta pidi Deus, sima N ta pidi pa nha fidjus, pa Deus abensoa kada un di nhos fidjus. Kada un des pa konsigi ses objetivu. Si es é jugador di bola, nhos apoia. Si es é bailarina, nhos apoia. Si es é mudelu, nhos apoia. Si es é stilista, nhos apoia. Pamodi apoiu di mai ku pai ku di família é kuza más inportanti ki ten. I ami si N ka apoia nhas fidju más é pamodi N ka pode, N ka sabe apoia más di ki si. Purtantu, muitu obrigada kada un di nhos, kada stória, kada partajen, kada motivason ki nhos ta da-m, kada motivu di pa N sta li tudu dia pa N xatia nhos kabésa ku nhas fotus na nha dia-a-dia. I purtantu, únika kuza ki N ta fla nhos é ki mi sta muitu filís ku álbun di nha filha, muitu. Cocktail. É mesmu nomi adikuadu pa Suraya Cocktail. Pamodi ki é cocktail? Pamodi é muitas Surayas misturadas. É um Suraya brazuca, minha brasileira querida, minha filha, como eu te amo, meu, minha filha, amo-te. E cada uma das histórias dela hum, toca aqui. Portanto, a palavra a palavra exata é para eu vos dizer obrigada a cada uma de vocês pelas partagens, já disse mil e umas vezes. E hum, eu vou trabalhar porque estou com pressa, já estou atrasada para ir ao trabalho, mas vou com o coração, com o coração na mão e como vocês sabem, daqui a 15 minutos mais ou menos vai sair um single dela e partagens e que estejamos sempre aqui para apertar. E outra coisa que eu queria vos dizer, outra coisa, eu sabe a mim é duro na nhos, que as minhas, minhas fãs que tá, que tá, que tá está todo dia ali na minha story, todo dia, não tem minhas fãs que tá está ali, que tá partaja, que tá dando apoio, que tá fala comigo todo dia, que tá dando aquele bom dia, outros até é rapazes, mas esse que está ali para conquistar, não tá falando a verdade, é minhas amigos, que é minhas amigos, né? Pamodi hoje em dia bu ka pode ten só amigo mudjer. E ami ten muito amigos homis pamodi homis é, é amigos di mudjer. Homis e ka ten inveja, ka ten ciúmes di bo, ka ten keli, ka ten kela. Apesar ki mi N ten muitas amiguinhas que são amigas. Também não posso dizer que não. Não vou ser má. Portanto, nhos pega menino, mudjer. Purtantu, N ta agradese nhos tudu dia di nhos sta na faze parti di nha vida, di tudu dia pa nhos sta aturan ku nhas stories, ku nhas ku nhas vídios, ku nhas malukisi, mas é kuzas ki N gosta di faze, N gosta di faze nha story, N gosta di partaja koizas puzitivas pa nhos, sima algumas di nhos ta partaja kuzas puzitivas ki N gosta, ami tanbe ta partaja kuzas puzitivas ki alguns di nhos gosta. E prontos, e estamos felizes, e estamos todos felizes, pá! Eu estou feliz, tu também procura a tua felicidade. Eu tento procurar a minha todos os dias, tu também procuras porque consegues, está bem? E eu vos agradeço todos de coração estar aqui nesse direto. Eu vos amo, muito beijo, muito beijo. E cada uma das mensagens, eu estou a conduzir e estou a fazer direto. Não se faz, mas estou a fazer direto porque estou atrasada para, para ir trabalhar. E portanto, hum, uh, eu também sou tua fã, minha preta linda. E uh, tenho mulheres fãs também, tenho mulheres fãs, tenho homens. Mas homens, meninas, pensem bem, não é só homens que nos conquistam, são homens que são amigos como mulheres também são nossas amigas. Atenção, hein? E a Medoro na nós, nos continua a partaja. Pamodi Soraya tem muitas surpresas, Lisandro também tem surpresas, a minha mãe abençoada, acima de tudo, nós que está ali. Anhos tanbe nhos é un mai abensuada, mas inda nhos ka konsigi txiga la. Má nhos bai na pontu, nhos oia kada, nhos oia kada difetu i kada detalhi di nhos fidju, nhos ta ma nhos é abensuada tanbe. Hum? Kada un di si manera, má nhos tanbe nhos é. Purtantu, anos é fier di nos fidju, nos é orgulhu di nos fidju, i ami é, komu mai galinha ki mi é, N ta txora pur tudu i pur nada. Purtantu, é asin, mininas, xa N kaba ku diretu pamodi N ka ta konduzi, N ka ta apruveita kada paraji pa N papia ku nhos. Mas, é so pa N fla nhos ma N sta muitu filis. N kis parti, N kis partilha kel kel pikenu mumentu li ku nhos, pamodi onti N txora txeu, N durmi mal. So txora por causa di album di nha filha pamodi di kel single Mama. Storia di Mama é un storia ki nos tudu ki sta li nu konxe. Nos tudu nau, alguns pessoas konxe e enton tokan txeu na korason e N ta kontinua ta valoriza avó di Soraya chak jour di si vida. N ta pidi Deus pa da Mama vida, saúde, di fundu di nha korason Mama sabi. Pa Deus dal midjora, pa Mama sta senpri kel mudjer alegri, divertida ki ta apoianu mal o ben el é senpri la pa nos i prinsipalmenti pa si familia. Purtantu Mama I love you Mama di Tata I love you i obrigada pa tudu, tudu ku fazi pa nha filha ka ten pagamentu, ka ten dinheru di mundu ki ta paga kela, N ta guarda li sin pa restu di nha vida. N ta pidi Deus pa dau midjora, N ta pidi Deus pa bu kontinua ta pou kel mudjer firmi, forti, akonselhera, amiga di nos tudu. di bus fidjus y di bus netus ok mama purtantu filha I love you nhas fidjus tudu ki sta li N ta ama nhos nhas amigus N ta ama nhos ami é dodu na nhos tudu ok un beju ben grandi dosi pa mi N ta staba li mas tenpu ku nhos mas mas N ta prumeti nhos ma un dia N ta ben diretu N ta ben fala nhos un poku di stória di mi ku di nhas fidjus, un poku. Un dia, N ta, ki N tiver asi ben disposta, N ta promete nhos ma N ta ben fala nhos un poku di mi, un poku di nhas fidjus. Mas oji ka ta da pamodi N ka ta trabadju, N ka ta buska pon di fidju ki inda sta pikinoti. Purtantu, un beju ben dosi pa nhos tudu. N ta dizeja nhos un bon fin di simana abensuadu pa nhos tudu. On love. Ai. E voilà Gentis tudo beijo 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 direto finis Nha gente pera fim da direto ma trabadjo bom querer ka brincadeira. Oh no no bom trabadjo Maria pa bo e mensagem já passado pa li pessoal nta spera ma nhos gosta nhos ki sta ta acompanhano em direto nhos deixa nhos opinion uh, Maria mãe de Soraya Ramos li sim ta ben fala de si Sentimentu na novu álbum di Soraya Ramos ki ia sai, N ka sabe si nhos odja, Cocktail é nomi di álbum. Uh, nton e ta fala spesifiku di tema ki Soraya didika a se avó, ka simé, e e ta agradese pesoas ki ten stadu ta suporta se filha, nes kazu se dos fidju artistas Lisandro Cucci e Soraya Ramos. Uh, un mãe babada e orgulhosa. É bonito odja isso e é bonito ser orgulho e da mãe orgulho. Ka simé, N ta spera ma nhos ki sa ta kunpanhadu, ma nhos ta da nhos mãe orgulho. Nu tene Alexandrino ta fla simpática e linda. Obrigado Alexandrinho pa bu comentário li em direto. Alessandrino, ka simé? Domingas ta fla força. Constantino ta fla uh, estou ma bus amigos boa. ok, ok. Bom pessoal, obrigado nhos ki sta odja em direto e ki acompanha, ki comenta. Nhos comenta, nhos deixa like. Vá, nu sta 40 alguém em direto. Nhos baza gosto, baza like nesse vídeo. Obrigado mesmo pa nhos ki acompanha. Uh, já foi lhe dizido que álbum da Soraya Ramos Cocktail está disponível, ok? Uh, inda nhos ki ka obi novo álbum de Soraya Ramos Cocktail, nhos basta kuta es álbum. Soraya ta fla disponível às 0 horas, isto foi ontem, então já está disponível em todas as plataformas digitais. Já sabem, podem saber o nome de todas as minhas músicas e dos artistas com quem me diverti tanto a fazer este coquetel para vocês. Um especial obrigado a Carolina, uh, Apollo G, Neni, por fazerem parte disto comigo. Então já sabe, Soraya Ramos já lança novo álbum Cocktail, Soraya Ramos Cocktail, Google, on va googlar, Soraya Ramos Cocktail. On va googlar uh, Spotify, chama Spotify, Spotify. Mas que nunca tem Spotify aberto naquele, nunca te consigo safa. E terá muito dor de cabeça. Uh, o nosso amor é tão lindo. Ok? Não sabia. Eu tenho se obi na esse site. Na esse uh, computador. Não tinha aberto no outro computador. Então, amanhã, senhor, basta conta. Vai, vai, checa Soraya Ramos, ok? Obrigado, nhos tudo que acompanha até linha. Fica direito. One love. É nóis. É nóis. É nóis. Fui.